Nyob zoo na, nyob zoo rau yav uas tav su nrig ne ib tsoom me phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na. Ces kuv coj peb los saib os kuv cov qaib cov noog na. No yog kuv tus me nyuam lau qaib dib na, tus no na. Kuv yog ib tug neeg nyiam tu tej no saib na. Tus no kuv tus me nyuam lau qaib dib uas kuv tus lau saib no qua zoo zoo es kuv cuab cuab ob hnub ntawm qaib uas tshav heev es muab xa rau dab laug cais lawm peb tug tab sis ob tug hnub ib mob aws tuag tag lawm. Ces uas tus sab tom no na, sab tom no yog cais tij laug tus lau qaib uas paj ib, nab ib na, dawb pob ntseg heev na tus no. Nws txiv yog nab ib kiag nws txiv na, tab sis nws niam tsis tshua zoo nkauj heev. Tw tej plis, cov tw luv luv na. Hnub mas zoo nkauj heev ob tug no. Saib ua ke na cov phooj cov ywg, nej twg nyiam qaib los peb saib ua ke thiab, tus ho tsis nyiam los ho pab saib rau kuv ntawm kuv tshooj YouTube na, kuv ob tug me nyuam ntsuag lau qaib na. Ces ib pliag tsam ntes ib tug nkauj los thiab rau qhov tias pab xwb os tus me nyuam lau qaib nab ob no mas nws txiv, nws niam mas tsauj heev na, nws niam. Ces seb puas qua zoo cas na, twb pib xyaum qua na tus uas no na. Tej tsis dawb plhu na, dawb los yuav tsis dawb heev, tej yuav tsis dawb na ntsia. Ces nram no na, nram no yog kuv tus nquab thiab kuv tus mej txwv. Nyob tom no na, tav su ces tshav kub los noj su na yom, tsis muaj dab tsi ces los yees tej noog no kom yus nyob tau na, los saib. No yog ob tug kuv xaiv cia rau kuv yug na, cov phooj cov ywg na. Nruab hnub no mas nej thiaj pom tau tias dawb zoo li cas na yom, nag hmo yees tsaus ntuj thiab, hnub ib cuab lawm los kuj yog cuab tsaus ntuj xwb ces pom tsis tseeb na yom. Ob tug poj nyob rau hauv no thiab na, hauv no ces ob tug poj nyob rau hauv no, ces kuv mam yees peb saib na. Ntawm no yog ob tug uas tus poj kuv cuab lawm nag hmo zoo nkauj ntawd na. Kuv haus kom tag lawm me ntag. Me nyuam tshav nqa poob dej qab zib no tuaj kuv haus, thiaj ke haus ke tham lus. Tus lau ces yog tus uas sab pem no na, tus poj yog tus sab nrad na. Zoo nkauj tiag tiag, poj los zoo li lau, lau los zoo cuag poj na. Tu kom khav khav kiag mas zoo nkauj heev os. Tus poj sab nrad mas tsis kam rau leej twg kiag li os, tus poj ntawd. Tab sis cas zoo nkaus li niag ko taw uas tiv taw tom qab ntawd nkaus ho tsis nyem laib pas lawm es xyov yog nag hmo kuv muab ntim hnab es ua li cas na. Tab sis tej zaum nyaj hnub puav tej zaum nyaj yuav zoo thiab. Haib tiag tus poj no cuag tus lau, nkaus haib tshaj niag lau thiab. Haib ib yam nkaus, loj tas zog tus poj no. Ib hnub no na kuv mus cuab tus lau thiab tus me nyuam seb, tus me nyuam lau thiab tus me nyuam poj no seb kuv laib li cas na, pab noog mas loj zoo nkauj heev na. Nej saib tus poj xwb nws twb zoo nkauj cuag tus lau li. Mas yog tus lau thiab mas tej haj yam zoo nkauj kuv xav. Zoo nkauj tiag tiag, yog xaiv noog yug mas yus yog tus cuab mas yus thiaj xaiv lawm cov uas haum tus siab na. Cov cuab yav tag los no mas yeej zoo kawg kiag thiab tiam sis ho tsis nco qab cia thiab ces mas xav xav tau tias noog yuav tag lawm tiag tiag ces tau cuab cia yug na. Peb cov neeg uas nyiam nyiam no ces saib npaum cas los yeej saib tsis dhuav li na cov phooj cov ywg na. Peb los saib ob tug no, ib tug poj kuv xaiv na, dawb zoo nkauj tiag tiag thiab tab sis tsam ceg no ib puas tab twb cuab zoo lawm na. Tus poj tsab tw no mas quaj heev tiag tiag tab sis nkaus li tus noog uas tus dawb tsis tshua loj heev tus no na. Tus zaum no dawb loj tiag tiag thiab tus poj no. Kiag thiab tib zoo thiab. Kuv xaiv es muaj ob tug no no cov poj. Tus no ces hnub ib txawm ceg dam kiag los dam tab sis ob hnub no kuj tib zoo na. Ntawd cov phooj cov ywg na, los saib li no tej thaum ho muaj sij hawm no mas rov qab yees rau peb saib uas txuas ntxiv na, los saib kom ze ze na. Zoo nkauj tiag tiag, poj los zoo li los, lau los zoo li poj tiag tiag na. Loj tiag tiag tus poj. Nkauj lau pob tawg los nyob tib tug sab sab kuv yug tau ib xyoos nkaus na tus nkauj lau pob tawg. Pliag no npaj hlais dej thiab tuam pas rau tsaws na. Saib me txiv ib teb, saib me txiv nyob tib pob, xav kom yus khawb. Xav kom yus cev tes khawb. Xyoo tas tso los haj laib haj tsis khiav na. Nws paub tias yuav khawb ces nws tsis khav, yus ua khav rau yus, yog tias yus ntim tes. Ces dhau qhov no kuv mam li ua ib lub vaj cais tso cov poj kuv cuab no los rau seb puas haum li cas na. Yog no mas muab nyaum dhau mas tsam tso poj nrog laib xwb na. Saib li no xwb na cov phooj cov ywg na, mam li uas sib ntsib dua na. Neeg qw qw thiab tav su no ces neeg los noj su tej ces qw qw li na.